How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. What is a banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw.
Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Did you see the shark? Ysdi weld y siarc? Ysdi weld y siarc? Ysdi weld y siarc? I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dolly Jelly was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer.